Baby, read the fine print I've got ถนนไปน้ำตกโตนลาดครับผมห่างจากหมู่บ้านประมาณ4 กิโลครับนี่ก็จะข้างทางก็จะเป็นสวนยางของชาวบ้านกันครับไป let's go ช่วงนี้หน้าฝนก็เขียวชอุ่มชุ่มตากันครับส่วนน้ำตกโตนลาดไม่อันตรายเท่าไหร่ครับเพราะว่าเขาไม่ลึกแล้วก็ไม่ใหญ่ครับแต่มีที่เล่นเป็นแอ่งครับ2-3 แอ่งครับทุกคนสามารถเล่นได้ครับปลอดภัยครับถ้ามาเป็นหมู่เป็นกลุ่มหมู่คณะกับเพื่อนสตอครับทุกคนประมาณนี้ครับโอ้น้ำใสมากเลยครับทุกคนฟังเสียงแล้วสบายหูสบายตาสบายใจครับสดชื่นณน้ำตกโตนลาดครับผมยังคงสดใสสวยงามเช่นเดิมครับเดี๋ยวมรกตเลยครับเดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำนะครับเดี๋ยวเราตกกันในเช้าเลยครับWake up, today's gonna be a good day. Wake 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 up, today's gonna be a good day. Set your affirmations, aspirations. I'm switching through the aftermath of preparation. Good food, good mood, heavy circulation. One step at a time, that's how you make it. Set a goal, you control. Push on, thought, every concentration. And if I'm making mistakes, it's called education. Try to do this every day, call it reputation. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Life ain't easy, yo. I think there's a reason, yo. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, yo. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison the road. Head full of flaws, so keep them apart. Don't ever stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
กโตลาดครับทุกคนบรรยากาศดีมากครับเล่นน้ำตกยามเช้าครับกำลังรอแสงครับดอกไม้ป่าครับทุกคนสวยมากลูกปีดอกนี้ครับทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับทริปนี้ก็เล่นน้ำกันแบบชุ่มฉ่ำชื่นใจกันเลยหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสบายตาสบายใจกันไม่มากก็น้อยนะครับเก็บภาพความสุขมาให้ทุกคนนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันเสมอและพบกันใหม่ทริปหน้านะครับบ๊ายบาย